Ashe oleng aitoki airoroki tena rishata kipuo dukuya kigira ang'ar ilomon sidain naa ashe oleng tenkaraki adolita iltung'anak egira ajing'u live. Kaata osiligi nayiolo ajo ore enkiti rishata nikipuo aatoni tenebo nemelo aaku enoshiake kake kelo aibelekeny enkishon ino naa kesidanu imbaa. Basi agira aitoomon kaaji enkarna ai Julius Olekuyioni tena teipa, itonita tiang', ebaiki nitii orkasi, ebaiki nira ninye ole security igira aitirring'a tinewueji ing'orita, ebaiki nitii orbaribara, ebaiki nitii ewueji pookin naba enaa enitii. Kashipa oleng, ayieu naol enkikilikuanata sapuk naagira aikilikuan ilchoreta lainei Irmaasai. Iyiololo ajo ore toonkolong'i nemelakua naibung'aki oshi tolosho le Tanzania naeni. Neeku kayieu taata nikipuo aimaki ajo aibung'aki, itiaji aibung'aki naa ng'ae oshi naatoriko paapuoi aibung' naa ng'ae naibung'a. Naa amaa paibung'i naayai aji? Ayieu sii naaliki ajoki kaatusujaki anake itu. Kake ashe, ayieu naiterunye point edukuya, kayieu najoki olosho le papa oyieyio, olosho le maa, ashe, ashe oleng. Naa ashe oleng amu atoning'o ara kirotet tendae, atoning'o enyorrata e Kristo tiatua kanisa Enkai, atodua ilchoreta le kweli, nashipa amu isinanu olosho le Kenya o Tanzania ormaasai otii enkop pookin nalulung'a, kayieu najo ashe. Ayieu taata nainosaki ajoki kai oshi netaase paibung'i. Ore enkibung'ata ai naa aibung'aki tolosho le Tanzania ta wilaya naji Ngorongoro tenkanasa naji Ewuaso aa ninye ejo Irmaasai Orgosorok. Teine taadii oshi aibung'aki naa kanoto oshi enkitoomono, anoto oshi enkitoomono te ajo sinanu piilo aitereu tewueji nejo Tanzania paalo elikioroto. Ore paalotu alo ena likioroto naa ketii oshi enkata naje nikipuo ainosaa lomon sidain lolaitoriani tilo osho, naa ore lelo omon likipuo ainosaa naa kipuo oshi atumore nkanisani tewueji nejo Nkinye, teine wueji wuejitin neepaasha. Nikipuo ang'amu ororei le Nkai, niking'ar imbaa sidain, kiliki olosho ajoki isidai Enkai, sidai enkisuma, aisidai sii tinikiaku iltung'anak oonyok. Ore elikioroto ai toonkatitin kumok naa kaimaki elikioroto enyuata. Nchere, ore kirreshito Kristo mataasisho. Lelo arikok oshi nanu, lelo airukok oshi nanu airorie. Pee ore ata elde tung'ani leitu ejo eruk Enkai nememenu Enkai ang amu amaa naaji teneeku irreshito Enkai nigira apukoo nemejing. Naitoomoni kadamu ajo kiata sinka le Nkai lanyor oleng laitoomon oshiake tenyorrata loloo Kursas, loloo Membe orkulikae kumok. Naa ekipuo oshiake alikio, nikipuo dii kajo ilarin oobaya ile imiet kipuo aliki Enkai, naa ekipuo oshiake nikiim ewueji nejo Orpusumoru aipang te county e Narok nikijing Tanzania. Naa eking'as oshi aimaa isikarini otii orpolosie, nigeroki iyiook impala, nikintoki aapuo, kalo oshi nanu entoki naji courtesy call enkopis e mkuu wa wilaya naa nalo Ewuaso. Nalo sii oshi office e uhamiaji tilo osho le Tanzania. Ore olosho le Tanzania naa olosho lanyor, olosho layanyit oleng, hoo naibung'aki apa entoki naji kimakosa mistakenly tenkaraki imbaa apa natii inakop. So naitoomoni nikira apa ong'uan. Ore inakata paitoomoni, niteru inakata agolu imbaa amu keetae apa iltung'anak eetae apa olarrabal le sirkali o raia tenkaraki eramatare olosho lenye, esiai enkop. Kake ore nanu apa enkipirta ai naa elikioroto oolomon supati. Neeku kira apa kumok. Kake ore kigira aapuo, netii apa ajo sinanu piilo aitereu naapa nena baa nemewang, nena baa naijo kegoli, nena baa naijo kegirae ayiataro. So nikira apa ong'uan, ore eng'or nkolong'i are pee kipuo, naajoki osinko obo naajoki melotoyu enakop. Matotoni amu melotoyu. Nikitoni niteru iltung'anak aipungua neeku kira apa ong'uan. Nikiaku okuni. Netum likae sinka nafasi safari e ghafla nelo Nairobi. Ore obo laboitare apa leitu ninye egil naa kayiolo ajo oltung'ani olelek ilalamika oleng. Loshi tung'anak laa ore peyie epuku enyamali kilalamika oleng mpaka neeku naureyie arik najoki ore enikinko matigil ena safari oo amu etagolo elototo. Ee. Ore taa inakata naatooshoko nanu orpastai obo olchore lai oji Ole Membe naajoki egira taa asoto iltung'anak le Nkai tewueji neji Oldonyio loo Soito tolosho loo Loitai te Tanzania oo netala olalikioroni aasai osinka le Nkai ounchoo iyiook ororei. Najo alo aisum Bibilia nainepu ewueji nejo peyie kisiai Enkai aa torrok imbaa o aa sidain. So nadumunye ore paabaiki Narok town naing'uaa engarri ai najing ematatu. Ore paajing ena matatu ekigira taake aing'uraa iltung'anak, ekigira ake aing'uraa iltung'anak naa ketii ninye ile Tanzania. Nikipuo ore pee kibaiki ewueji neji Olderkesi nikinepu irpastani egira aiguana. Ore paajoki obo ina kop aloito neishir naishiraki naajoki milo, milo ina kop amu eitorrono. Kake aning'ito nanu toltau lai Enkai aagira aisho engolon nalotie paisiai enkata nagoli imbaa wenkata naikaja nalelek imbaa. So nayiata nalo nanu nabaiki Orpus Moru. Ore abaiki Orpus Moru town naa kanang'araki likae tung'ani najoki osinka le Nkai aitorrono enkop milo. Najoki maata ai kipirta nemelikioroto oolomon supati le Nkai. Ore taadii kigira aatoni tina center kigira arreshu engarri naaya, adamu ajo etii ilalashera laatalaakita sapa naagira aishiraki naagira aajoki kegol enkop. Kake anoto oshi olee obo laatiaka ata egoli imbaa shomo akeyie amu kidimayu. So nadumunye nalo. Ore paabaya kewarie enkinye kigira aiwasiliana orpastai oji Ole Membe. Netii ninche oldonyio aomon, aagira ninche aomonoki. Natijing'ua nanu tayari Tanzania amu anoto engarri torpus moru kajo saa ong'uan. Nalo saa miet o nusu abaya nkinye. Nikipuo taa doi naing'uraki enairrag nikirrag kake aatiaka kumok isikarini tene, ketii tension enkop, kijo doi keurishoi, ketii akeyie uriauria enkop kake naitagol tiatua Olaitoriani. Basi ore pee kindip nikipuku nikirrag taa inewueji nikirrag airure saa sita enkewarie nadumunye saa tomon aare naitukuo naayakini shai nikijing engarri naipang toonkinye alo Orgosorok Ewuaso. Ore pee kimpang aapuo nikitum entomononi orpasai oji Ole Kursas naajoki oi oi kailoito sinka le Nkai oi oi kailoito. Kake aagira ninye likae sinka ajoki maapa akeyie amu isupat Enkai. Naagira likae ajoki oi kailoito naa itorrono taata enkop. Kake ore amu ayiolo nanu leeni lainei ajo maata makosa, naagira ele pastai ajoki loolo iltung'anak 5,000 oosoto naa ore kulo tung'anak etalaita olalikioroni. Najo kalo, naa isidai doi tiai rishata matala gharama. Ore tinikibaya shumata naa kegolu amu ekilau enikipuo aajo tedukuya. Ore esiai nataasa irkipaareta le Yesu, loo Apostle Paul, lelo tung'anak loo Petro, loo Yohana, neimaitie ninche engolon sapuk naa ina golon eyookini alaaki iyiook tenikintieu aatala gharama tenkaraki Enkai. Ore siasa amu iyiololo, ore tinikijokini milo ina tumo amu keerai, ina tumo naarai taata enyorri aalang inoshi. Ore pee kijokini ketii ewueji naa kishoori endaa naa mpisai ata tenaa ekidung'i orgos. Adol oshi te kuna mitandao ang oltung'ani ojo unaweza lipwa ngapi utembee Nairobi bila shati utaweza kubali 10,000 utembee bila shati. Nining oltung'ani egira ajo enchooki ninye 5,000 paalo maishopo pii. Amu entoki ninyor naa inewueji ipik oltau lino. Neeku atipika oltau lai atua elikioroto, naisuma asa toorkipaareta, najurru ajo ore ena likioroto osalaba nemelelek. Ore taa inakata ibung'aki iltung'anak, eenitai iltung'anak, metiiki inkang'itie, in fact etii inkang'itie naa ntimi irragitae. Nikitoni tengarri etaa taa kaagira likae pastai airorie tesimu naajoki ninye milo, ore ole laboitare naagira ajoki maape, nikipuo. Ore kipoito kigira anang'are ingarrin osikarini, kinang'are ake kinang'are kigira aponu enaalo natii enyamali, kake nikipuo ore peekibaya Ewuaso nadou, natum ilewa kumok laitagolo naajoki mayianita oshi iyiook. Ore irpikipiki in fact toyo nyingi hapo Tanzania wanasikiza mahubiri ni kama hapa Kenya, kwa sababu tuko katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, na ninasema haya nikiwa napenda mataifa haya. Ore kitoni tinewueji negolu mbaa, natum olee obo laatiaka itorrono enkop, najoki maureisho. Natum oladuo pastani laagira aihost, idipa ninche aatupuku tentumo neponu paaponu anang'are. Netii apa orbishop obo laatiakaki etii entumo oji Bishop Ng'ida, kimayian Enkai oleng tewueji pookin naba enaa enitii, a very good bishop. Orkulikae pastani kumok oleng oetuo neeku 90 aagira aing'or. Nalo najing enkopis e sirkali e uhamiaji migration, nalo alimu ajo atii enakop tenkaraki elikioroto, natii enakop nkolong'i 3. Ore tinewueji naa kaldaa olee obo laa olenkirukoto ang tiatua Kristo, kake atapalikia amu kayiolo ajo eking'orita. Atapalikia osinka le Nkai. Atapalikia pookin otaasa enataasa paaene. Amayianita ntae tenkarna e Yesu. Ore paalotu naa elikioroto aewuo, nejo ninche ore ele tung'ani naa keesita mbaa kumok nemeishiaa. Ore ele tung'ani egira alotu aya ntaarifani, amu ejitoi naa kara olasirani loolomon, neji egira ayaki ilomon Al Jazeera, egira ayaki ilomon CNN, egira ayaki ilomon BBC. Nemesipa nena pookin. Kaewuo ake nanu alikio ororei lenkai natii shumata aisul te pookin. Ainosaki olosho lang, ainosaki ilo osho le Tanzania, nainosaki Kenya, naa kainosaki iloshon pookin. Ore tinewueji naapikakini makosani namaata, aatipikaki makosani e jinai. Ore enedukuya aatipikaki makosani ormaisero, naajokini ore iyie naa ira olopisai lenjurrore oirriwuaki peelotu ajurrisho. Aatiaki sii ira olasirani loolomon, aatiaki sii ore ororei linonok naa ninche oitanyamala iltung'anak peegira aarare sirkali. Nemesipa nena pookin. Ara ake nanu olalikioroni loolomon supati le Kristo. Naa ashe amu ore airorita tinakata, aidipa anyaaki ashomo olosho le Tanzania katitin 4. Ashomo Arusha mjini kiboita olarikok lainei, ashomo Dar es Salaam, nalo alo noo Mvomero atii apa aelong Lake Manyara, aitoomono osinka le Nkai Papa Zabloni, ashe oleng kimayian Enkai, naa kanyor intae oleng. Ore inoolong nesapuku enkomono tenkop, nesapuku orkiyioi tenkop, neishir kanisa, neomon. Ore peyie kitoni naibok iltung'anak isaai naa kajo isaai 10 tiatua enewueji orpolisi, naigerieki statement toolomon lemesipa. Ore tiatua ina rishata ake naiteruni aikilikuan ilomon lemesipa, neponu irpastani tenkumoin. Kadamu ajo eetuo nejo enteen iyiok ning'uikiki ele, amu iyiok oipoto. Naajokini kore enkitoomono ino, kore empalai enkitoomono, ashe tenkaraki esimu, naitayu esimu ai loolo irkiliku laigerokoki aitoomon. Ore kulo kiliku laigerokoki aitoomon, kelio ake ajo orpastai oje enkolong naje ou enkolong naje, naoliki. Mpaka naa ketii irkiliku laigeroko ajoki enchom nkopisini e sirkali eyakikisha ajo maata enyamali natum tanalotu. Kake ore amu ore elikioroto ang naa ketii Sinaitin, naa ninye elimu Paulo peesiraki Roman empalai 5, neinosu ajo aisidai osina amu keyau eng'iriata. Aisidai amu keyau nyoo? Eng'iriata. Ore oltung'ani ong'iri, Naa ketum embulunoto. Ore ena bulunoto neyau osiligi. Nejo orkereri lemiet toromani 5:5 nejo naa ore ele siligi nemeitukuru iyiook. Agira airorie tewueji nitii. Ore ina bae niruko, ore ilo siligi liata mincho ake kigili. Etaraki loo Stefano metuata, etaraki loo Martin Luther King lemetii ninche Bibilia metuata, etaraki iltung'anak kumok oleng tenkaraki elikioroto oolomon supati tooyasat oorkipaareta. Ore pebaiki saa 12 neoshi esimu atonita nipoti kikosi maalum nejokini ootu amu kiata ormukurai torrono ogira ayau enyamali enakop. Naitai ormukurai mara kake ashe tenkaraki Kristo latonyorrayie, ashe tenkaraki ororei apa obore oltau lai lagira apa ayaki lelo tung'anak. Ore taa inakata idipa conference amu meekure elakwa conference kajo nkilomitani 5 paabaiki netii iltung'anak saidi oonkalusuni niteru aishir peening ajo aibung'aki. Ore peeji paaeni naning esimu natooshoki natejoki paaitaini paayai makao makuu ya mkoa Arusha. Ore paaning ina simu nishir irpastani neyieu kulikae negil kung netii laanyor kanyor oleng osinka lenkai loloonkoitiko Roko. Eponu ake ninche nebaiki nkuti mitai 100 eitu abaiki amu neiteru aomon netii loitashe neishir irbishopi neji ntung'uai ele amu meeta enataasa. Kake ashe tenkaraki Enkai natii tenebo oyiok tina olong. Najoki iltung'anak lalashera lainei asai intae eminchir neminyamalu tenkaraki nanu amu tanaa kesira apake paaimaa tenkishui naa kaimaa naa entapalaki pee esapuku olekosiayio lai tedukuya. Ore ina ainata ai naitiki ilchoreta, ore ina ainata ai naisho mbolokinot amu kalo ainosaki paalo aji nkorokoroni, kalo ainosaki nkolong'i 28 natobiko tiatua enaimin. Naisum ororei lenkai tendama amu ketii apa enkiti wang'an najing'u korokoroni. Ore inakata najoki lalashera lainei kasai intae entaas imbaa uni. Ore enedukuya emikinchiraki nanu, eng'urakaki orkarasha oiroshi amu ebaiki nalo enkop enkijape pee ore aloito namaar enkijape. Nekwet lalashera town naapuo ainyang'aki ormiranketi. Atiaka enchooki endaa nanya amu mayiolo enaloito. Nepuo lalashera nainyang'aki endaa. Kadamu ajo ayakita ormushele, ketii apa nkuti sukuma wiki, etii apa nkiri, nanya endaa. Kake ormushele le Tanzania amu meesidan eeta, naraposho, nainyang'aki enkare natookoyie. Ore peebaiki saa 1 nelotu enkurusa orpolisi lina kop neeta enkiti korokoro naijo ai oshi oldiein. Maitodua oshi ildiein enoshi gari naanap ildiein, ninye aatipikaki atua. Najoki enchom sii eroroki entumo Enkai. Entiaaki aewuo kake aibung'aki. Ore inakata idipaki aatayiolo ajo keetae ilaitooshok, najoki aitoosho lelo kake matapaliki entoomon. Ejo ore enking'asia ore ena naibung'i nelotu breakthrough sapuk entumo netaa ore ninye peeji aserem enkiti nesai Enkai saai 3 neomon olorere nedou oltau lenkai aas esiai. Ashe tenkaraki ormishonari obo laadolita, ashe tenkaraki olalikioroni laadolita, ashe tenkaraki sinaiti linonok. Miure amu ketii Enkai tenebo oyie. Naapiki engarri, ore ena garri naatipikaki, naapiki atoontioli aotitae. Naikenokini enkiti sel engarri naa nanu ake ogurudumu ketii entair engarri. Naanapi saai 8 amu eitorrono orbaribara. Naanapi saai 8. Naimieki nkitok kwapi, nalo ayiolou ewueji nebo natoning'o ejitoi enkare naibor, aitalang'itae orkeju otii inewueji. Naa kalo ake nedou iltung'anak naa toontioli aot naajokini muhuni, bado uko hai, najoki kaishu, namae, najoki kaitaa ntae ilchoreta, nyinyi ni marafiki zangu, twendeni kwa sababu mtajua mimi ni mzalendo, mimi ni mhubiri wa injili ya kweli ya Kristo Yesu. Naipang teine wueji, naayai ore saa 8 enkewarie atanapaki saai 8 torbaribara naa kekwetita ena kurusa, kewosh ake enkop. Nipid entair neeku entair naitoki asulakino. Kadamu aomonito najoki Enkai torripo ele sinka lino kewon taa agira aomonoki oltau lai ogira aomonoki Julius. Torripo ele sinka lino nairorie entair najoki ore amu iyiook ake oyie naaboita kaaomon mikiar. Toning'oki oltung'ani le Nkai. Ore pee kibaya Arusha mjini naayai prison yioloti anaa Kisongo prison. Naa ore toolalashera lai le Tanzania iyiololo Kisongo prison ajo aisapuk oleng. Naaya iladuo sikarini naitorioki ewueji netii iltung'anak ooji ilaarak, murderers. Naiulokini. Naa ore peebol naajokini tadou ena king'or iyie. Neeku kaarrumori naawuapi kake ashe amu itu aikata awosh lelo tung'anak. Nawashukuru eitu ang'or nitu awosh amu kayiolo ajo karripo tiatua Olaitoriani. Ore paye Kisongo, asante sana kwa maafisa wetu wa Tanzania pale Kisongo prison. Afisa mmoja akasema hapana, kama hamuna barua ya kuthibitisha ya kwamba huyu ni muuaji sitamkubali. Asanteni sana kwa msimamo wenu. Ashe oleng. Nejo ore ake pee miarare empalai nasira ajo ore ele tung'ani netarishe manyorraa metipiki ewueji netii iltung'anak ootarishote. Nepuo aiguana teboo neshukunye naajokini tijing'a engarri naarrumori najing kaotitae toontioli iltung'anak ooterretenate esidai. Ore ake pee kipuo nikijing najing enaduo garri nalo aton tengarri. Ore paaton tengarri, oh my goodness, neiguana lewa neji kaji kias kaji kiya. Netii loojito matar maishu, netii loojito ore amu etanyaki tene nejoki obo ore enikias oo mawaita ele tung'ani Arusha Diplomatic Police. Ore Arusha Diplomatic Police naa lopisaani leseriani le Tanzania oitobirita peetumoki atanyamaliki iltung'anak loonkuapi. Neiruk irkulikae. Nadamu enapa atini atii Bibilia e Yusufu peepiki enapa gumoto neji matar nejo obo mikiar matimir. Eetae tenkishui ngumot kumok nikindimi atipik. Kake toning'o. Naitaini kadamu ajo saa 8 amu kaata esimu. Saa 8 oldaikani 40 kajo saa 8 oldaikani 20. Naadumuni te Kisongo naayai Arusha Diplomatic Police naitabari ore aitadouni kaotitae toontioli. Yani ore idou keotitae amu etii ake duo kulo sikarini aitorrono ele tung'ani. Nidipa signal ashomo mpaka noo Dar es Salaam mbaa eseriani etiaki ore ele tung'ani itorrono. Kake ashe tenkaraki Enkai. Asanteni sana. Neya ninche erishata basi naapiki nalotu naapiki korokoroni. Naapiki enkiti room naijo nanu ake openy. Ataa duo kaaya nauri, aiposha duo engarri. Najo ajing osimiti ake otii. Kumbe ore nchoo sii Enkai enashe. Aayiolo eirragita ormatires anaake. Aayiolo eirragita endapash anaake nirowua. Oltung'ani le Nkai meitorrono sel naapiki. Ore orbene lai naaoruni naa naing'ua tende. Ore olchiti duo laata bahati etu aoruni oladuo lainyang'akita laduo sinka le Nkai. Naibung' ake ele shiti nairishunye endukuya. Najo nchaanye enkijape amu kumbe mekiroshi endukuya tinirrag tosimiti. Naa kirobi najo peemaajing enkijape endukuya. Nairrag naaluarie enjo. Ore peewuoi saa 12:30 newosh oltung'ani emulango sikari paa. Newosh nejo mabusu amuka newosh nainyototo taa. Ore painyototo naasi naajoki naikilikwan duo details naisho. Naa kekenyu apa Jumapili. Naton taa nekenyu endama muj saa 7, saa 8, saa 9. Ore saa 9 neyakini osikari otii duty endaa orkiti mushele wemaharagwe. Nenya ake enkiti daa kidogo. Ore peenya ena kiti daa ele tung'ani neleku. Nelotu naa ajoki Masai, amu etaa duo kaajito duo Masai, amu atia duo ira ormaasani ee naajoki Masai, shika usikufe njaa, naisho enkiti daa. Nanya. Eetae oshi iltung'anak oojo menyai ilekat, oltung'ani le Nkai keeta ewueji negolu naa kelelek iwok ata nkulak oonkishu. Ketii ewueji negol. Tenidol ilchokorani egira aanya endaa toormutaroni, mikweniyie ake. Tenidol oltung'ani onya lekat, eetae oshi iltung'anak lemiturujisho. Ore enturuj naa lugha oltung'anak ootopua. Ore enturuj maatoliki naa enkoshoke nataraposhe ake nayiolo. Ore oltung'ani oota esumash, kaji iyiololo? Ata toonkang'itie inyi. Eetae inkera naa ore ake peeku endaa nipang'u nelotu. Nejia apa yiok kitiu. Iltung'anak limiturujisho laa ore ake pee eyieri kwa mfano endaa newori, ore pee elekuni nejokini ngotaai ena kiti daa. Nimiturujisho oltung'ani oota enyamali. Etiu ake anaa tenilo aing'oru esiai, ore piilo aing'oru esiai naa ore oltung'ani onyamal nemegel esiai, migel esiai. Kake ore oltung'ani ake likae bas nang'amu nanu enaduo daa. Ore taa inakata eton taa kekenyu duo Jumatatu peesa duo mbaa enking'asia maatoliki. Ore inakata naton ashe tenkaraki orgavanai apa le Narok, Mheshimiwa Kuntai Ole Tunai. Ore Ole Tunai naa keeta ilchoreta kumok toong'ueitin kumok. Naaret oleng Ole Tunai, nerriu apa orpayian oirriwua, nelotu aleenoo tenaa inewueji atii, nelotu ilo tung'ani aleenoo, nejo alotu nainepu, nairorie, naajoki miure tagolo. Okulie simui sapukin namalimu tene natang'amua kake ashe oleng. Ashe oleng orgavanai le county e Narok, Patrick Ole Ntutu. Nintashe tenebo onanu. Ashe oleng Mheshimiwa Ole Lenku. Ntasho tenebo onanu. Ashe oleng Mheshimiwa Dr. Kiruswa, orministai le Tanzania, naibu waziri. Ashe oleng Ole Senteka, orkulikae kumok. Namaarikino agira ainosaki kulo omon. My own son, my friend, oltung'ani oji Kaaji Luke, daktari, eewuo abik naalotu aboitare, neitoki aijoin oltung'ani oji enkarna Simat Kuyoni. Ashe oleng Smart, God bless you. Aata apa kulikae shoreta kumok le Arusha oidurrutua naaponu aboitare. Ashe tenkaraki irmaasai kumok le Simanjiro, lelo oing'ua Monduli, lelo oing'ua Ngorongoro, lelo oing'ua Morogoro, lelo oing'ua Moshi, wueitin kumok oleng. Aing'asie nadol enyorrata sapuk. Naton te korokoroni. Naa ore apa enyamali ai sapuk oleng naa mee ninye eenata ai, maagira apa aitanyamal eenata ata kidogo. Ntokitin are apa naitanyamal. Kaba apa nadamu nkera ainei. Ore paadamu nkera ainei naning oltau lai eshalu, naning aishir, naning alepori, naning enchalan tanadamu nkera ainei. Ore sii tanadamu nkishu ainei, ore ake paadamu naning ashalu, naning alepori, naning anaa katii eng'uei torrono. Kake ashe amu ore paadamu yasa toorkipaareta te Bibilia nagolu, naning Enkai oleng. Ore ele tung'ani oterewua Ole Tunai nelotu naa ajoki pole. Etejo Mheshimiwa pole, netejo minyamalu amu ore nkera inonok naa sorted, naa ore sininye iyie niminyamalu mintoki apukoo. Nirorie sikarini esidai amu olena kop ilo lee. Nelo naayaki nkiri naapejo, naayaki suda, naayaki enkare, kadamu ajo ayaka coke are sapukin, naayaki orkilo loonkiri, naayaki enkare, naayaki emburash oolala, naayaki osabuni laitukuore. Naing'asie najo kainyoo nagira aasa. Mayiolo ake amu iyiololo naa Ole Tunai ajo oltung'ani oleng, neibelekenya, nesupatu sikarini, nesupatu pooki tung'ani. Naraposho. Nekenyu ewiki oongolikinot naarish. Ore ina wiki natusujua negolu mbaa, nesapuku enkijape, Nesapuku enaimin, negolu elototo aitoki alang enapa kata, enang'ole kata paaeni. Ore ilapa sikarini laayautua, neshukunye ake ninche Jumapili teipa, naajoki kishomo iyiook kitung'uikitia iyie kulo sikarini, nepuo naa aing'uaa. Ore paaing'uaa, naang'amu iltung'anak lamayiolo. Kake ashe tenkaraki Enkai. Ashe tenkaraki lelo Maasai otii olosho loolamerikani, ashe tenkaraki Irmaasai otii nkwapi pookin natii seuseu orkila orok onkwapi oloibor, amu intashito onanu. Ashe tenkaraki iyie ele tung'ani otoomono. Ore ene nikigira aitoki ajing, naa kalo ainosaki engoloto natijing'ua tina rishata paitabari. Amu ekenyua, hoo nataraposhe, nanoto osiligi amu atiakaki etabaikia orkilikuai olorere. Ore ina wiki nikitijing'a, nelotu ewiki narrish imbaa. Kiendelea, tereu comment, iyata enkikilikuanata, iyata pendekezo niata, naa tanaa ekigira atio baba laatoomonoko, taretokoki taata, ngero tinewueji, ashe Enkai. Kiendelea ebaiki inewueji. Kaaji Julius Olekuyoni.